Party ni chini adong song, aboni bagwi jara jara mung phujaknai, borokno bwsang thani bai kharo phunukwi. Hambai. Tin voter. Tai Robi bin nukhungo soi voter je mung phujaknai, nono joto bwsang thani khabai phunukwi koyo. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Pani yakar phaina Tipra Motha lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Party yakarwi Tipra Motha phainaino lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Hospital party yakarwi phainai Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipraland mar nai. Mar nai, mar nai. Tipraland mar nai. Mar nai, mar nai. Hai khe choba kotor choli nai. Choli nai, choli nai. Hai khe choba kotor choli nai. Mahalayani sal. Aro Kairai village, Mandai block ni bising. Kairai village bai Charigoria village ni 13 family ni 39 voters CPIM, BJP, alka bodol yakarwi Tipra Mothani chobano safol khainani bagwi, Tipra Mothani chobano success khainani bagwi, Tipra Mothani choba manwino Greater Tipraland ni chobano samung chanani bagwi tini Tipra Motha bodolo borok gwdal khaikha. Borokno chwng Tipra Mothani wngwi belai belai khe hambai, Mandai Bidhan Sabha kendroni wngwi belai belai khe chobani hambai, ebong ADC proshasonni wngwibo chini chobano borok kwrak khainani bagwi kha bai khuk bai tini oro gwdal khaimani borokno chwng chobani chubai maya. Amtwi khaino Tripura hasteo norok jara media person rok nugwi tongo, norok nijebo thango, tai kwbangma jagao atta district o chini tabuk 587 village committee o sal brum brum, sal bad thangya, chikon kotor kwbangma chini party program ni bisingtwi kwbangma CPM khainai, BJP khainai, chini Tipra Mothani birodhi party khainai rok tabuk bongni kwcham party no yakarwi Tipra Motha o phai tongwi. Chwng kha khaio, amtwi khe chini dol dol khaiwi Tipra Motha o phai tong hwnkhe chini imang, chini issue abo success wngnai. Ang borokno teibo se paiphlaiya, belai khe chobani chubai yaphare ani oro kok samani aro wngkha. Hambai. Motha kunu saimaya phano 100% borokni je muchungmani, borokni je ichha, chhatro, kormochari, khudro bebsayi, jumiya, jara pension thangnai, okra chakra, jottono bukhuk kaisano 2023 o tei kunu nukya, chwng sudu bubagrani anaros chinani simi nugo. Kaje obo theke no chwng bujibo je obo kunu sondeho kwrwi. Jesa phano ruling party rok khaina chesta khaithung, bongni je sorojontro obo bertho wngnai.